Агәыԥ аиҿкааразы уи алахәылацәа аидеиа рызцәырҵит ҵыԥх ааԥынразы, амшын аԥшаҳәаҿы изакәанымкәа аргылара анхацыркыз аамҭазы. Архитекторцәа ргәаанагарала, уи амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу аргыларақәа ирнааломызт. Иахьазы, ҳара ҳақалақь алахәылацәа гәҭакыс ирымоуп рдыррақәа шьаҭас иҟаҵаны, иахьынӡазалшо Аҟәа аҿиара иацхраарц. Уи азы апресс-конференциаҿы имҩаԥыргахьоу аусурақәеи, насгьы иахьазы ихианы ирымоу апроектқәеи рзааҭгылеит. Архитектор Беслан Багателиа ишазгәеиҭаз ала, Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу амҩақәа ирыԥну ацәхыԥқәа зылшарақәа ԥку реиҭанеиааиразы аԥынгыла рацәа рызцәырыргоит. Абри хықәкыс иҟаҵаны, Аиааиреи Пушкини рымҩахысырҭаҿы ацәхыԥқәа мап рцәкын. Амшын аԥшаҳәаҿы 54-тәи аҩны, акаҳуажәырҭа «Чагьам», Аконфедератцәа рымҩа уҳәа, иахьа арҭ аҭыԥқәа ирызкны апроектқәа рымоуп. Аԥшьгаратә гәыԥ ҳара ҳақалақь апресс-конференциаҿы ишазгәарҭаз ала, Instagram, Facebook рҿы ирымоуп русушьа атәы еиҭазҳәо аофициалтә даҟьа. Уи адаҟьа иаҭааҩцәоуп аӡәырҩы ҳтәыла ауааԥсыра. Аҟәа ижәытәӡатәиу ақалақьқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ирацәоуп узыршанхаша, иџьоушьаша аҭоурыхтә хыбрақәа. Хаҭала амшын аԥшаҳәа ҳалацәажәозар, араҟагьы ирацәоуп ажәытә ргыларақәа. Урҭ рахьынтә иҟоуп еиҭашьақәыргылақәоу, иҟоуп иара убас шьаҭанкыла арҽеира зҭаху. Убри инамаданы, ҳара ҳҽазԥаҳшәеит иарбан ргыларақәоу ақалақь ауааԥсыра амшын аԥшаҳәаҿы ирбарц ирҭаху азы ргәаанагара аҭҵаара. Хымԥада, аҟәрар ԥшӡатәуп ара, атәым милаҭ рацәаны уажә, епидемиа ауп, аха ара ауаа рацәаны иаанагоит ари амшын аҟәра уи аҟынтә ами, иҵегь иԥшӡазар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аибашьра ҟалаанӡа акәым, ареволиуциа ҟалаанӡагьы абра ахан ԥшӡақәа џьоукы идмыргылеит. Убырҭгьы аами, ихьчатәуп убырҭ, хымбгароуп убырҭгьы, убырҭгьы ирҿыцлатәуп. Адәахьгьы аҩныҵҟагьы. Аҿыц ргылара, уи иаҳа модерн, иахьатәи аамҭа азыҳәан авараҿы идыргылозаргьы, ани ажәытә хмыргакәан пату ақәҵаны аами, ирԥшӡаны уа аҭыԥ аҟны игылазароуп. Ҳхы ҳамаӡам, ақәа анауа, асы анауа, абра, уи апрезидент иаҳҳәахьеит, апремиер-министр иаҳҳәахьеит, аглава администрациа иаҳҳәахьеит, обещают, ҟаҳҵоит рҳәеит. Ҳәарада, шьаҿеиқәшәала аамҭа ацныҟәара хымԥадатәиуп, аха убри аангьы ҳҭоурыхтә баҟақәа лассы-лассы ирызхьаԥшлатәуп. Абас агәаанагара рымоуп ҳара ҳақалақь алахәылацәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.